Enfin, grâce aux dieux, j'ai moins d'un ennemi. La mort de Séleucus m'a vengé à demi. Son ombre, en attendant Rodogune et son frère, peut déjà de ma part les promettre à son père. Ils le suivront de près, j'ai tout préparé, pour réunir bientôt ce que j'ai séparé. Ô toi, qui n'attends plus que la cérémonie pour jeter à mes pieds ma rivale punie, et par qui deux amants vont d'un seul coup du sort recevoir l'hyménée et le trône et la mort, poison, me sauras-tu rendre mon diadème? Le fer m'a bien servi, en feras-tu de même? Me seras-tu fidèle? Et toi, que me veux-tu, ridicule retour d'une sotte vertu, tendresse dangereuse, autant comme importune? Je ne veux point pour fils l'époux de Rodogune, et ne vois plus en lui les restes de mon sang, s'il m'arrache du trône et la met en mon rang. Reste du sang ingrat d'un époux infidèle, héritier d'une flamme envers moi criminelle. Aime mon ennemi et péris comme lui. Pour la faire retomber, j'abattrai son appui, aussi bien sous mes pas, c'est creuser un abîme, que retenir ma main sur la moitié du crime. Et te faisant mon roi, c'est trop me négliger, que te laisser sur moi, père et frère à venger. Qui se venge à demi court lui-même à sa peine. Il faut ou condamner, ou couronner sa haine. Dût le peuple en fureur pour ses maîtres nouveaux, de mon sang odieux arroser leur tombeau. Dût le Parthe vengeur me trouver sans défense, dût le ciel égaler le supplice à l'offense. Trône, à t'abandonner je ne puis consentir. Par un coup de tonnerre il vaut mieux s'en sortir. Il vaut mieux mériter le sort le plus étrange. Tombe sur moi le ciel, pourvu que je me venge. J'en recevrai le coup d'un visage remis. Il est doux de périr après ses ennemis. Et de quelque rigueur que le destin me traite, je perds moins à mourir qu'à vivre leur sujette. Mais voici Laonis. Il faut dissimuler ce que le seul effet doit bientôt révéler. Viennent-ils, nos amants? Ils approchent, madame. On lit, dessus leur front, l'allégresse de l'âme. L'amour s'y fait paraître avec la majesté, et suivant le vieil ordre en Syrie usité, d'une grâce en tous deux tout auguste et royale, ils viennent prendre ici la coupe nuptiale, pour s'en aller au temple, au sortir du palais, par les mains du grand prêtre, être unis à jamais. C'est là qu'il les attend pour bénir l'alliance. Le peuple, tout ravi par ses vœux, le devance, et pour eux, à grands cris, demande aux immortels tout ce qu'on leur souhaite au pied de leurs autels. Impatient pour eux que la cérémonie ne commence bientôt, ne soit bientôt finie. Les Parthes à la foule, aux Syriens mêlés, tous nos vieux différents, de leur âme exilée, font leur suite assez grosse, et d'une voix commune bénissent à l'envi le prince et Rodogune. Mais je les vois déjà. Madame, c'est à vous à commencer ici des spectacles si doux. Approchez, mes enfants, car l'amour maternel, madame, dans mon cœur, vous tient déjà pour tel, et je crois que ce nom ne vous déplaira pas. Je le chérirai même au-delà du trépas. Il m'est trop doux, madame, et tout l'heure que j'espère, c'est de vous obéir et respecter en mère. Aimez-moi seulement, vous allez être roi, et s'il faut du respect, c'est moi qui vous le dois. Ah, si nous recevons la suprême puissance, ce n'est pas pour sortir de votre obéissance. Vous régnerez ici quand nous y régnerons, et ce seront vos lois que nous y donnerons. J'ose le croire ainsi, mais prenez votre place. Il est temps d'avancer ce qu'il faut que je fasse. Peuple qui m'écoutez, Parthes et Syriens, sujet du roi son frère, ou qui fûtes les miens, voici de mes deux fils celui qu'un droit d'aînesse élève dans le trône et donne à la princesse. Je lui rends cet état que j'ai sauvé pour lui. Je cesse de régner, il commence aujourd'hui. Qu'on ne me traite plus ici de souveraine. Voici votre roi, peuple, et voilà votre reine. Vivez pour les servir, respectez-les tous deux, aimez-les, et mourrez si le besoin pour eux. Oronte,
Vous voyez avec quelle franchise je leur rends ce pouvoir dont je me suis démise. Prêtez les yeux au reste et voyez les effets suivre de point en point les traités de la paix. Votre sincérité s'y fait assez paraître, madame. J'en ferai récit au roi, mon maître. L'hymen est maintenant notre plus cher souci. L'usage veut, mon fils, qu'on le commence ici. Recevez de ma main la coupe nuptiale pour être après unis sous la foi conjugale. Puisse-t-elle être un gage envers votre moitié, de votre amour ensemble et de mon amitié. Ciel, que ne dois-je point aux bontés d'une mère. Le temps presse, et votre heure d'autant plus se diffère. Madame, hâtons donc ces glorieux moments. Voici l'heureux essai de nos contentements. Mais si mon frère était le témoin de ma joie, C'est être trop cruel que vouloir qu'il la voie. Ce sont des déplaisirs qu'il fait bien d'épargner, et sa douleur secrète a droit de l'éloigner. il m'avait assuré qu'il la verrait sans peine. Mais n'importe, achevons. Ah, Seigneur. T'imagines, quelle est votre insolence? Ah, Madame. Parlez. Souffrez pour un moment que mes sens rappelaient. Qu'est-il donc arrivé? Le prince, votre frère, Quoi se voudrait-il rendre à mon bonheur contraire? l'ayant cherché longtemps afin de divertir l'ennui que de sa perte il pouvait ressentir, je l'ai trouvé, Seigneur, au bout de cette allée où la clarté du ciel semble toujours voilée. Sur un lit de gazon, de faiblesse étendue, il semblait déplorer ce qu'il avait perdu. Son âme, à ce penser, paraissait attachée. Sa tête, sur un bras languissamment penché, immobile et rêveur en malheureux amant, Enfin, que faisait-il? Achevez promptement. d'une profonde plaie en l'estomac ouverte, son sang à gros bouillon sur cette couche verte. Il est mort? Oui, madame. Ah, destins ennemis, qui m'enviez le bien que je m'étais promis. Voilà le coup fatal que je craignais dans l'âme. Voilà le désespoir où l'a réduit sa flamme. Pour vivre en vous perdant, il avait trop d'amour, madame, et de sa main il s'est privé du jour. Madame, il a parlé, sa main est innocente. La tienne est donc coupable, et ta rage insolente, par une lâcheté qu'on ne peut égaler, l'ayant assassiné le fait encore parler. T'imagines souffrir la douleur d'une mère et les premiers soupçons d'une aveugle colère. Comme ce coup fatal n'a point d'autre témoin, j'en ferais autant qu'elle à vous connaître moins. Mais que vous a-t-il dit? Achevez, je vous prie. Surpris d'un tel spectacle, à l'instant je m'écrie. Et soudain, à mes cris, ce prince, en soupirant, avec assez de peine, entr'ouvre un œil mourant, et se reste égaré de lumière incertaine, lui peignant son cher frère au lieu de Timagène. Rempli de votre idée, il m'adresse pour vous ces mots où l'amitié règne sur le courroux. Une main qui nous fut bien chère venge ainsi le refus d'un coup trop inhumain. Régnez, et surtout, mon cher frère, gardez-vous de la même main. C'est... La parque, à ce mot, lui coupe la parole. Sa lumière s'éteint et son âme s'envole. Et moi, tout effrayé d'un si tragique sort, j'accours pour vous en faire un funeste rapport. Rapport vraiment funeste et sort vraiment tragique, qui va changer en pleurs l'allégresse publique. Ô frère plus aimé que la clarté du jour, ô rival aussi cher que m'était mon amour, je te perds et je trouve en ma douleur extrême un malheur dans ta mort plus grand que ta mort même. Ô de ces derniers mots, fatale obscurité, en quel gouffre d'horreur m'as-tu précipité? Quand j'y pense chercher la main qui l'assassine, je m'impute à forfait tout ce que j'imagine. Mais aux marques enfin que tu m'en viens donner, fatale obscurité, qui dois-je en soupçonner? Une main qui nous fut bien chère. Madame, est-ce la vôtre ou celle de ma mère? Vous vouliez toutes deux un coup trop inhumain. Nous vous avons tous deux refusé notre main. Qui de vous s'est vengé? Est-ce l'une, est-ce l'autre, qui fait agir la sienne au refus de la nôtre? Est-ce vous qu'en coupable il me faut regarder? Est-ce vous désormais dont je me dois garder? Quoi? Vous me soupçonnez? Quoi? Je vous suis, suspecte. Je suis amante et fils, je vous aime et respecte, mais quoique sur mon cœur puisse des noms si doux, à ces marques enfin je ne connais que vous. As-tu bien entendu? Dis-tu vrai, Timagène? Avant qu'en soupçonner la princesse ou la reine, je mourrais mille fois. Mais enfin mon récit contient, sans rien de plus, ce que le prince a dit. D'un et d'autre côté, l'action est si noire que n'en pouvant douter, je n'ose encore la croire. Ô quiconque des deux avait versé son sang, ne vous préparez plus à me percer le flanc. Nous avons mal servi vos haines mutuelles, au jour l'une de l'autre également cruelles. Mais si j'ai refusé ce détestable emploi, je veux bien vous servir, toutes deux contre moi. Qui que vous soyez donc, recevez une vie que déjà vos fureurs m'ont à demi ravie. Ah, Seigneur, arrêtez. Seigneur, que faites-vous? Je serre ou l'une ou l'autre, et je préviens ses coups. Vivez, régnez heureux.
Ôtez-moi donc de doute, et montrez-moi la main qu'il faut que je redoute, qui pour m'assassiner ose me secourir et me sauve de moi pour me faire périr. Puis-je vivre et traîner cette gêne éternelle, confondre l'innocente avec la criminelle? Vivre et ne pouvoir plus vous voir sans m'alarmer, vous craindre toutes deux vous aimer? Vivre avec ce tourment, c'est mourir à toute heure. Tirez-moi de ce trouble où souffrez que je meure, et que mon déplaisir, par un coup généreux, épargne un parricide à l'une de vous deux. Puisque le même jour que ma main vous couronne, je perds un de mes fils et l'autre me soupçonne, qu'au milieu de mes pleurs, qu'il devrait essuyer, son peu d'amour me force à me justifier. Si vous n'en pouvez mieux consoler une mère qu'en la traitant d'égale avec une étrangère, je vous dirai, Seigneur, car ce n'est plus à moi à nommer autrement et mon juge et mon roi, que voyez l'effet de cette vieille haine, qu'en dépit de la paix me garde l'inhumaine, quand son cœur du passé soutient le souvenir, et que j'avais raison de vouloir prévenir. Elle a soif de mon sang, elle a voulu l'épandre, j'ai prévu d'assez loin ce que j'en viens d'apprendre, mais je vous ai laissé désarmer mon courroux. Sur la foi de ses pleurs, je n'ai rien craint de vous, madame, mais ô Dieu, quelle rage est la vôtre, quand je vous donne un fils, vous assassinez l'autre, et m'enviez soudain l'unique et faible appui qu'une mère opprimée eût pu trouver en lui. Quand vous m'accablerez, où sera mon refuge? Si je m'en plains au roi, vous possédez mon juge. Et s'il m'ose écouter, peut-être, hélas, en vain il voudra se garder de cette même main. Enfin, je suis leur mère, et vous leur ennemi. J'ai recherché leur gloire, et vous leur infamie. Et si je n'eusse aimé ces fils que vous m'ôtez, votre abord en ces lieux les eût déshérités. C'est à lui maintenant, en cette concurrence, à régler ses soupçons sur cette différence, à voir de qui des deux il doit se défier, si vous n'avez un charme à vous justifier. Je me défendrai mal. L'innocence étonnée ne peut s'imaginer qu'elle le soit soupçonnée. Et n'ayant rien prévu d'un attentat si grand qu'il en veut accuser sans peine la surprend. Je ne m'étonne point de voir que votre haine, pour me faire coupable à quitter Timagène, au moindre jour ouvert, de tout jeter sur moi, son récit s'est trouvé digne de votre foi. Vous l'accusiez pourtant, quand votre âme alarmée, craignant qu'en expirant ce fils vous eût nommé. Mais de ces derniers mots, voyant le sens douteux, vous avez pris soudain le crime entre nous deux. Certes, si vous voulez passer pour véritable, que l'une de nous deux, de sa mort, soit coupable, je veux bien, par respect, ne vous imputer rien, mais votre bras au crime est plus fait que le mien. Et qui sur un époux fit son apprentissage, a bien pu sur un fils achever son ouvrage. Je ne dénierai point, puisque vous les savez, de justes sentiments dans mon âme élevée. Vous demandiez mon sang, j'ai demandé le vôtre. Le roi sait quels motifs ont poussé l'une et l'autre. Comme par sa prudence, il a tout adouci. Il vous connaît peut-être et me connaît aussi. Seigneur, c'est un moyen de vous être bien cher que pour don nuptial vous immoler un frère. On fait plus, on m'impute un coup si plein d'horreur pour me faire un passage à vous percer le cœur. Où fuirais-je de vous après tant de furie, madame? Et que ferait toute votre Syrie? Où seul et sans appui contre mes attentats, je verrai. Mais, Seigneur, vous ne m'écoutez pas? Non, je n'écoute rien, et dans la mort d'un frère, je ne veux point juger entre vous et ma mère. Assassinez un fils, massacrez un époux, je ne veux me garder ni d'elle ni de vous. Suivons aveuglément ma triste destinée, pour m'exposer à tout, achevons l'hyménée. Cher frère, c'est pour moi le chemin du trépas. La main qui t'a percé ne m'épargnera pas. Je cherche à te rejoindre et non à m'en défendre, et lui veux bien donner tout lieu de me surprendre. Heureux si sa fureur qui me prive de toi se fait bientôt connaître en achevant sur moi. Et si du ciel trop lente à la réduire en poudre, son crime redoublé peut arracher la foudre. Donnez-moi. Quoi, Seigneur? Vous m'arrêtez en vain, donnez. Ah, gardez-vous de l'une et l'autre main. Cette coupe est suspecte, elle vient de la reine. Craignez de toutes deux quelque secrète haine. Qui m'épargnait tantôt, ose enfin m'accuser. De toutes deux, madame, il doit tout refuser. Je n'accuse personne, et vous tiens innocente. Mais il en faut sur l'heure une preuve évidente. Je veux bien à mon tour subir les mêmes lois. On ne peut craindre trop pour le salut des rois. Donnez donc cette preuve, et pour toute réplique, faites faire un essai par quelque domestique. Je le ferai moi-même. Eh bien, redoutez-vous quelque sinistre effet encore de mon courroux? J'ai souffert cet outrage avec patience.
Pardonnez-lui, madame, un peu de défiance. Comme vous l'accusez, elle fait son effort à rejeter sur vous l'horreur de cette mort. Et soit amour pour moi, soit adresse pour elle, ce soin la fait paraître un peu moins criminelle. Pour moi qui ne vois rien dans le trouble où je suis, qu'un gouffre de malheur, qu'un abîme d'ennui, attendant qu'en plein jour ces vérités paraissent, j'en laisse la vengeance aux dieux qui la connaissent. Et vais sans plus tarder, Seigneur, voyez ses yeux, déjà tout égarés, troubles et furieux. Cette affreuse sueur qui court sur son visage, cette gorge qui s'enfle. Ah, mon Dieu, quelle rage! Pour vous perdre après elle, elle a voulu périr. n'importe, elle est ma mère, il faut la secourir. Va, tu me veux en vain rappeler à la vie. Ma haine est trop fidèle et m'a trop bien servi. Elle a paru trop tôt pour te perdre avec moi. C'est le seul des plaisirs qu'en mourant je reçois. Mais j'ai cette douceur dedans cette disgrâce, de ne voir point régner ma rivale en ma place. Règne, de crime en crime, enfin te voilà roi. Je t'ai défait d'un père et d'un frère et de moi. Puisse le ciel tous deux vous prendre pour victimes et laisser choir sur vous les peines de mes crimes. Puissiez-vous ne trouver dedans votre union qu'horreur, que jalousie et que confusion. Et pour vous souhaiter tous les malheurs ensemble, puisse naître de vous un fils qui me ressemble. Ah, vivez pour changer cette haine en amour. Je maudirais les dieux s'ils me rendaient le jour. Qu'on m'emporte d'ici, je me meurs. Laonis, si tu veux m'obliger par un dernier service, après les vains efforts de mes inimitiés, sauve-moi de l'affront de tomber à leurs pieds. Dans les justes rigueurs d'un sort si déplorable, Seigneur, le juste ciel vous est bien favorable. Il vous a préservé sur le point de périr du danger le plus grand que vous puissiez courir, et par un digne effet de ses faveurs puissantes, la coupable est punie et vos mains innocentes. Oronte, je ne sais, dans son funeste sort, qui m'afflige le plus ou sa vie ou sa mort. L'une et l'autre a pour moi des malheurs sans exemple, plaignez mon infortune. Et vous, allez au temple, y changez l'allégresse en un deuil sans pareil, la pompe nuptiale en funèbre appareil, et nous verrons après, par d'autres sacrifices, si les dieux voudront être à nos vœux plus propices.